Ҭагалантәи аԥхьараҿы Жәлар реизара адепутатцәа зхәаԥшраны иҟоу азакәан апроектқәа маҷым, иҟоуп ирыдыркылахьоугьы, аха аиҭакрақәа ахьалагалатәугьы. Уаанӡатәи апарламент аилазаара аҟынтәи иҳауеит инагӡам, изхәамԥшыц, ма аԥхьатәи аԥхьарала изхәаԥшхьоу, аҩбатәи аԥхьарала изхәаԥшхьоу азакәанқәа. Убырҭ 60 ыҟоуп, ҳара уи ҳахәаԥшроуп, иахьоума, уаҵәоума, нас ҽаноума, уи ҳара инагӡатәны иҳамоу. Агьырахь азакәанқәа аналог аганахьала, нас арҽеирақәа, иҳадаҳкылақәо азакәанқәа рахь арҽеирақәа, алагалара азыҳәан апроектқәа имаҷымкәа иҟоуп. Нас административтә еиҿкаарақәа реизыҟазаашьа, аҳәынҭқарра мчқәеи дареи реизыҟазаашьа аҿы хәыҷык аус зымоу аҭыԥқәа ауп. Убрагьы арҽеирақәа алагара азыҳәан апроектқәа ауп. Ус ирацәаӡоуп. Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит, адепутатцәа ҭагалантәи рсессиаҿы изхәаԥшраны иҟоу азакәан апроектқәа шырацәоу, урҭ рахьтә цәыббра 30 ахьыԥшымра амш ҳәа иҟоу аиааира амш ҳәа аԥсахратәы иалацәажәахоит. Ахьыԥшымра амш ҳәа убас иоуп официалла ишарбо. Аибашьцәа иашан, аибашьцәа рымацара акәым, егьи ԥыҭҩык ҳауаажәлар, аиааироуп, аиааира амш ахьӡ шахьӡу убас ишьақәырӷәӷәатәуп ҳәа абас агәаанагара рацәаҩны ирымоуп. Ахьыԥшымра амш уи ҽакуп, саргьы ус сгәы иаанагоит. Иара акомитет иаанашьҭыз апроект ала, уи нанҳәа 25 зы, 1990 шықәса азы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет иаднакылаз Аԥсны ахьыԥшымза адекларациа. Аиҳабыра абжьаратәи иқәшаҳаҭрақәа аратификациа рзура азҵаара дазааҭгыло, Валери Кәарҷиа иҳәеит, уи апарламент ахь ианаашьҭха адепутатцәа шахәаԥшуа. Иахьа уажәраанӡа адепутатцәа аратификациа ззырухьоу акымкәа аиқәшаҳаҭрақәа шыҟоу. Иара амҩа иқәҵахьоу, аиқәшаҳаҭрақәа знапы зҵарҩхьоу зегьы ишыжәбо еиԥш, ҩба ааигәа абарҭ аиқәшаҳаҭрақәа ратификациа рзаҳуеит. Агьырахь нас уи дара аиҳабыра анагӡаратә мчқәа дара еицәажәан, ус акы аарышьҭазар, уи ҳара ҳахәаԥшуеит ҳәа аҭахума, шьақәҳарӷәӷәоит. Аха егьырахь уажәы егьыс жәлар рыбжьара аусура рзы ҳабжьара акомиссиақәа еиҿкаауп уажәы, амза 18 рзыҳәан иаараны иауп Совет Федерациа ҳәа изҿу аҟынтәи аделегациа. Уахьгьы дара акомиссиа еиҿкааны ирымоуп, ҳаргьы еиҿкааны иҳамоуп аус еицыруразы. Агәабзиарахьчара азакәан апроект дазааҭгыло Жәлар реизара аиҳабы иазгәеиҭеит, Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара амедицинатә бгаԥсазы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра шьаҿа бзиоу. Уи азакәан апроект апарламент ахь инарышьҭыр ишахәаԥшуа. Аԥҳәыс лырбгаразы азакәан апроект аиҭакрақәа алагалара азҵаара дазааҭгыло Валери Кәарҷиа иҳәеит, азакәан аԥыхра дшақәшаҳаҭым, уи аиҭакрақәа ахьаҭаху ишахәаԥштәу. Уи азакәан удуку иацу акәамаҵамақәа зегьы иазгәазҭо аԥҟарак ыҟазароуп. Уи ҟамҵаӡакәа азакәан ҳҵан хәыҷык ауадаҩрақәеи агәамҵрақәеи ацәырнагеит. Ауаҩы дычмазаҩзар ҟалоит, ари ыҟазароуп, уи ари аԥҟара абас ауп, уаҳа ҟалашьа амаӡам ҳәа уҳәара азин ҳамаӡам ус аҟаҵара. Уи аҟынтә ишахәҭоу, ари ҳара ҳадагьы изызкылахьоу, измоу ыҟоуп. Уи аҟынтә ишахәҭоу, иахәҭоу зегь ацны, ауаҩы игәабзиарагьы уахәаԥшыроуп, кәамаҵамақәа рацәоуп, ажәакала, исҳәом, еицызар, ус аҟәыхра иашамзар ҟалап. Ҳа ҳзыҳәан, ҳа ҳазлаҟоу ала. Зықәра намӡац Џьахмазиа лцәаԥҽра инамаданы аусҭҵаара шымҩаԥысуа апарламент аҿы ахылаԥшра амоуп, дыҟамзар ҟалап аӡәы уи ахҭыс гәаҵанӡа имнеиз, иҳәеит апарламент аиҳабы. Ахылаԥшра амоуп аус шцо. Ус шцо. Баша усҟан зегьы даара ҳадепутатцәа зегьы ргәы иалырсны ихаҵгылеит. Уи аҟынтә ус акомиссиаҿы дакы аҟаӡам, аха ҳәара аҭахума, акомитет уи иара иауалԥшьоуп, уи азҵаара есымша ахылаԥшра аҭаларц азыҳәан. Валери Кәарҷиа иҳәеит, иара убас иаарласны ишазыԥшу 2018 шықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет апроект. Ашықәс нҵәаанӡа ҳамыхәаԥшыкәа ҳзааибаны аус адааулап ҳәа ҳгәыӷуеит, иҳәеит иара. Ҳазыԥшуп, заанӡа иаауа ароуп, ҳаргьы ахәаԥшха ҳауеит, мамзар ус иҟало зны-зынла ашықәс анҵәамҭазы уаҳа узахымго, абааԥсы, абаа, уажә иахаҳгар ҟалаӡом ҳәа ҳәаны, ус аныҟарҵо ҟалоит. убри ҟамлар ҳҭахуп зынтәа. Иахьазы Жәлар Реизара адепутатцәа аилакқәа рҿы русурақәа ирыцҵоуп. Иаарласны имҩаԥгахоит Жәлар Реизара ҭагалантәи аилатәара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.